Огъя студентъёс ньыль проектъёссэс ӵектӥзы. Ваньзы соос удмурт шӧмъя быдэстэмын шуыны луоз. Тани таиз, картае учконо ке, италмас сяськалы тупа. Со пушкын вань кулэ луись объектъёс: дугдылонъёс, арт-юртъёс, вузкарон интыос. Мон малпасько, что студентъёс лэсьтӥзы сыӵе ужъёс, кудзэ быгатӥзы асьме калыклы мед тупалоз шуыса. Соин ик ми быръёмы туннэ сыӵезэ, кудӥз милем кельшоз, соослэн мылкыдзыя. И тӥни та проектмы мед пӧрмысал озьы, что татчы мед лыктозы калыкъёс шутэтскыны. Егит архитекторъёс но дизайнеръёс ӵектосъёссы бордын ар пала ужазы. «Культурный квартал деревни Себ» нимо проект президент грантъёсын фондлэн коньдонэныз улонэ пыӵа. Нырысь-валысь одӥг азбар гинэ кылдытон сярысь вераськонъёс вал. Нош кичӧлтӥсьёслэн мылкыдзыя, воштӥськонъёс быдэс гуртлэсь туспуйзэ выльдыны кулэ. Мед возьматысал пуштроссэ Сэплэсь, чеберлыксэ, калыклэсь данзэ, и та гуртъёс медам быре вылэм, мед соос улӟысалзы, мед егитъёс татчы лыктысалзы. И вот милям сыӵе лэсьтэм потэ тӥни та гуртэз ведь, мед вожъяськозы, мед карысь калык мед улыны лыктозы гуртэ. Студентъёслэн проектъёсынызы тодматскем бере, гурт кивалтӥсьёс оскытӥзы: выльдӥськон ужъёс гужем кутскозы. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.